Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefzir muiqlarni mr-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Arsiq-anr hawnar, arbawr aqjeq-eu arbawr laer aqdui siqnya-eu maqngeur laq. Teugar durni, aqdui tsawrhaq tiq ghaq-anr hawngae, tsawrhaq khoerghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer siqlar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 7 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf siq-eu arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-euq nuima-anr siqnya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgan bawduv-anr aqgaf arsiq yapyav haw maqlor. Aqgan arbawr-anr siqguq maqsheur arsiq yapyav haw maqlor. Arbawr yawmuiq nar, arsiq yawmuiq siqle taef-a. Arbawr maqmuiq nar, maqmuiq-eu arsiq siqle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui arsiq laer aerngae, arsiq arluv-anr taef-aer aerkeuv-eu maqngeur-a. Arsiq arluv laer aer-eu-aq, aqdui nae mrdov shardov mawrlaf-eu jeq arsiq arluv-anr dur-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq-anr maqkaq, aqdui hawngae, khoerghaq-euq nuinoeq nuidur nuima-aq, khoerjeq heujeq nga tawr laer aqdui-anr siqlar mawrlar-eu khoer-aq, arsiq-anr dur-eu mae. Teumirnae, arsiq-anr hawnar, tsawrhaq khoerghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq laer siqlar-eu mae. Tsawrhaq maqmuiq nar, mr-eu jeq, ngaeq-eu tmr-eu jeq, mrdov shardov laf-eu jeq taef-aer maqmuiq nya-a. Aerkhawf, tsawrhaq yawmuiq nar, mrdov shardov laf-eu jeq khawf yawmuiq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, arbawr yawmuiq-aq, dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Arsiq yawmuiq heu-anr saflar-euq arsiq laer kurtaq-euq mae. Ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu nuima nanqyurni ghae-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu aqjeq-a. Nymq-mr aer dzeur laf-eu heudeuq nawr narhaq geuf nar, nawq-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq pyeuf mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar-euq arsiq laer kur-eu heu ghoeq jeq-aq, Kalizaq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq muiq-eu saevdzeuf deuq mae. Aqdui saevdzeuf yawmuiq heudeuq aqjox-aer yanya ta. Arsiq arbawr iqnan ka nar, iqnan nae arsiq siqle-awr yapyav jaq mae lor. Siqle-eu maqdan-ar. Iqnan ka-awr, iqnan nae arsiq maqpyav jaq nya-a. Yaqnanq iqnan daefle nar, iqnan nae garma maqcan nya-a. Teugar dur mae, Kalizaq geufle-awr geufle-euq naeq-aer, saflar-euq arsiq tiqpov taef-aer siqle nya-awr, saflar-euq saevdzeuf yawmuiq heudeuq anrlar-eu maqngeur-a. Tiqpov arcuiv arcuiv-aer ardeuv artiv baw-awr, saflar-euq arsiq heudeuq siqle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir lavmuiq lavpar-eu cawq cawqgm-awr nae mr-eu arsiq yawmuiq heudeuq siqle ni, aqdui Miqyaer naeq-aer yagm ler mae. Miqyaer mr-eu ardeuv jav mae. Aqdui tsawrhaqzaq yamr-eu khawf, ardeuv artiv baw mae. Miqyaer mr-eu dzerdzaq Miqyaer yabi mr-awr, aqdui yamr-eu dzerdzaq aqdui yamr mae. Nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq yanya ni guv-awr, yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu mrmawf-eu nuima anrlarni hawr-eu mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 12 khawr 13 lafkhoer hawsher. Teumirnae, aqdui-euq daefzir saevdzeuf muiqlar parlar-awr, saflar-euq arsiq yawmuiq heudeuq siqle nyani, Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui yawqha yamr-eu dzerdzaq yawmuiq-aer yasiq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar ni Miqyaer mr-eu dzerdzaq heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq dawq ymq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, puqle mawrle-eu jeq-anr ymq-awr nae lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq dawq ymq-awr nae lavmuiq lavpar naeqlaf-eu jeq lafkhoer nae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni Miqyaer mr-eu dzerdzaq, Miqyaer aqyawf-euq dawq ymq-awr, aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Jarlif dawq dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov lof-aer bofdov taq-euq mae. Jarlif-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawlaeq toeqmaeq-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, maeqpar tsovpar-euq. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqbym-eu. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq kuflar byanlar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq shardawq ghovluf ma lor. Jarlif nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar luf mae laq? Nawr aqdir saflar-euq arsiq siqle mawf-awr, marmar ni nawq-euq saevdzeuf muiqlar parlar mawf nar, Jarlif gui, Jarlif jaw-awr noeqtaq-awr jarjiv jiv-awq. Khoernar, Jarlif dawqkawq jawya-awr ghovshaw-eu lof-aer daef-ir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na, ngar-aq, jan-eu ghaq baq nya le laer aer nar, nawr aqyawf-anr heulof-aer narhaq-awq. Tiq, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq luf ma lor. Nyiq, nawr Jarlif guiluf ma lor. Smr, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer noeqtaq-awr juirtaq luf ma lor laer narhaq ngae, maq laer aerkhof laf nar, jan-eu ghaq baq-eu teumirnae baq-eu ngar tawr laer siqlar taef-a. Aqjeq baqdanae nga laer nawr yanqler khar maqya nawq-anr byacaevni mawrlar-euq mae. Jarlif maqjaw, Jarlif maqgui gar, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer aqjox-aer par-anr nya-eu ta. Khawqmaeq saeqtaq-euq khawf maqjaq nar, uqma aqjox-aer daevlar-awr ghaq aqjox-aer par-anr lar nya-eu. Khawqmaeq nar khawq yadzaq, ircuf maeq nar ircuf yadawr mae. Maeq ngae maqjaq, maeq ngae maqdawr ni janq nar, nawq-euq gharduq-aq, yashir-eu garma tiqkanr danr-eu taefmae. Saflar paw khawf tiqkawv mae. Saflar jar maqjaq, saflar ircuf maqdawr nar, nawq-euq daef-eu saflar yawshir mae. Saflar-euq jar-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, Jarlif guiq-eu guiqlanq shar-eu, Miqyaer dawq jaw-awr narhaq geuf-eu, nuima lafkhoer pi-eu heudeuq, saflar paw-euq ja kuir ja myaer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif aer-eu, Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17, Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu gar yagaq-awr, narhaq geuf-awr janlar-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu gar aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr, lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 9 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqdir jawr nar, nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-a. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr nar, tsawrhaq khoerghaq Kali zaq maqngeur-a. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax baqdanae nawmaf-euq ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae saflar daefluf mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr bi ghofdaeflar-euq ghaq-euq Yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur-anr bi ghofdaeflar-euq ghaq nawmaf-euq siqnya-eu ghawrmawr-anr khawf bi ghofdaeflar taef-a. Aqyawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr khoerlof-aer janr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf ngae, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer aqdui-euq khoertav jawrle-awr, aqdui-euq daefzir muiqlar parlarni, aqdui-euq lafkhoer gar mr le-euq mae. Miqyaer-euq Yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr nar, aqdui shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqpar caw tae ni, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kali-anr maqtaf-a. Aqdui Kalizaq Kali-anr taf-awr, muiq-eu shawr-eu Miqyaer cawba naeqluf-eu mirnae, tiqjawr sar-iq tiqjawr Yeqsur Kali lof-aer durlar luf ma. Yeqsur aqjox-aer ghae ta laer aer nar, Yeqsur Kali-aq, saflar-euq arsiq heu ghoeq siq tiqbyan ni siqluf-eu tiq ghaq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22-anr hawsher. Tiq tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu jeq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu jeq mae. Yaeq jeq tiqjeq, nuima nanqyuni ghae-eu jeq mae. Ghoeq jeq tiqjeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, heu ghoeq jeq luf byanluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir lavmuiq lavpar-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq smr jeq tiqjeq, puqle mawrle-euq jeq-anr ymq-awr, lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae bisheuq ghae lawnmr-aq, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-eu maqsaq-a. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer, muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae yawmuiq-aer maqbi sheuqghae-eu mirnae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-eu gharduq shaqzanq khawf bipuq bimawr le-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, shaqzanq bi keuvle-awr, shaqzanq nae daefzir lavmuiq-eu nawq-euq zir ngaq-euq zir-anr keuvle nya mae. Aqdui khoertav keuvle-eu shaqzanq ghawqmya jeq-anr yapuq yamawr ngae, nuisar of-eu jeq yanya-eu maqngeur-a. Uqduq narlar nar, nuima maqsar-eu jeq pyeuflar-awr, ghawqmya jeq suqsaq lar-awr, yasaq yazanq-awr, yanar yagawr khanq lanrlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov tiqnav Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqcawq mawf duidui-eu mae. Aerkhawf, aqdui maqnarhaq-euq mirnae, aqdui-anr bicoeq lar binar lar-eu shaqzanq bi keuvle-awr, binoeq pov binoeq parlar-awr, bi narhaq geuf-eu laer Miqyaer shaqzanq ymq-eu mae. Laqkhaq caer ngae dawqsav sav-awr ngaeqcawq-eu khawf, shaqzanq keuvle ngae gur-awr dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28 khawr 29 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr khargaq-euq tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr bidur lar-eu laer, yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-anr tserdov-euq mae. Aqnyir ghawqmya ghaq khoertav ardov bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Aqdui-anr keuvle-eu shaqzanq yawqha-anr nae khawf keuvle nya mae. Aqcawq baqdanae khawf keuvle nya. Naef saqdaq baqdanae khawf keuvle nya mae. Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer aqgar nae oe-euq shaqzanq nga laer maqtser ni keuvle-euq jeq ymq-awr, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, marnar hawr-eu diq-eu markhaeq hawr-eu yawdoer yawjawf yawcawv jeq lavshawr lavjae-awr lavbur ngae narlar-eu lof-aer, tsawrhaq-euq nuima lavpar-eu jeq marnar-anr kawvshawr-eu lof-aer narlar-eu mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya pov siqnya-eu taef nae-aq, maqpar lar. Shaqzanq maqkeuvle guvgav maqtaeq maqcar lar nar, maqpar lar. Aerkhawf, narlar gawrlar-awr shaqzanq keuvle ngae, noeqpov noeqpar-awr parlar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer-euq dawq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr ngaeqcawq-eu mae. Aqdui maqnarhaq-aer maqpar lar nar, aqdui-anr deuqlar coeqlar-eu taefmae. Miqyaer aqdui-anr bi nar bi gawr-eu jeq ymq-awr, ngaeqcawq-eu lafkhoer lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr nuima taqhuiq, nuinanq nuiyuv anr-awq laer aertaq-euq khawf, aqdui maqnar hageuf ni janrghae-eu mirnae, safdawr lar paq-aer ghae-eu jeq bi keuvle-awr, bi parlar-eu laer Miqyaer janrnya-eu mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzer, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzer, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzer, maqaer jircoer, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr